Mwancho murigereria Okisi FM Digital na kwariganire na indase channel yiga wina botambe ngokoretera ndi megano yaba minto ari bagwetera na ari baitereta sama tukamaiga retera ninguru kwa Purity Nyangweso neri tukuria rero ntobata mugeni iga igo guchigotorera umugano ye buna yaikirete akaumia umwaka bwe 2015 egento kiagerete agachandika bakase ikire boniga mugeni yiga na ari iga igo ngugusaba kabena intuge komwerio erinde bwegwere kikya muberete neki ukoro kwa totebya marieta ona sukurwa Lamek Nyakundi anyona ase enkorwa egituntu umasaba county ya Nyamira emyekere ngo bata boniga Lamek 35 no bata bakungubo gukwana ngikyabete nare nyorete inchi nyomba twarenge kwagacha site yaba Chinese eri inarenge kochokera omu Chinese rige ama endo erifuti enere orenge ekogedia erifuti igaika 40 foro ikabutoka ikanyora ense erigena rikangaka engaitokera inkine nyagitari pero ogoteba rigena rigagwaka ngairia gwagita omutwe neinega ni yanga kerete nyore mono tinamanya kukwana buya juicy na ngente kukwana buna ko umiete timanyeti no irire nyagitari gokorwa operation gusene kya mangana abeta iga nyagitari ngirire ororo okoptiki ositoboto enkagboy kwa ICU amatuko atato nyuma ejechi kwiki ibere bakandusya nyagitari ntarabwena nyore imbono iga tinabwena bakangira nyumba ntari kwenyara bakangira nyene ngari yabo nyumba inga nario ekesi iketsachi kobo kongere koko makongera bari poteti polisi bari poteti lepa ekesi nario ekerachi ko bororo keba ingingo kwa reke kogera no mu Chinese endo ya gutukotere rike na ejireka nyoranje nyore ntabegete elimenti narenge gocha gukwaira igaria igogo tebanga aba Chinese abakurusinya gitari utarabwena kurwe nabo gwakanete cibese nyagitari nabo obakanete tu ogwistide echigwiki echikaira bere ebakandosia nyagitari abakanete eribu 800 na rubaini omutwe yone nabo irete 1 million plus kurwa bumba chite bakabwati gusengwa chite ukabwena gatika bere gamukwanete ekorwabwo nkagenderera okogenda ekiririki ikia kopitiki itina kwana omukungu otwarenge kogenda nere tina kwana ekiachi koika 2019 nkagenda tina kwana enkokora sainisi nkagenda lepa la kubakandikira repa bakanga rirube ngire ekoptiki ni kerwe efatsensesi yane aba Chinese bangakane nkagenda nkabairera nyagitari ekoptiki bakagendeka percentage yane 40%. All right, mwancho murigereria asset document echiga Lamek yabwatega iga na bari kire kurunya gitari ginga na umieta sekerengo kemerongene iguro yemya nga 40% na kirokuri ritisabu cia kirase chi document echiga mbakwanirete iga nga okumia umiete 40% eyabwente kubeka 40% wa kesabu umwesara ari konyora times 40% na chibesa bwente gwakanu buna damages nabo igo ne chibesa cio mwako mugima umushara bo mwako mugima singinjira umiete tari gukora kende ukubekera ni chibesa echiga korengana ne document echiga ni gabwente gwakanu ti milioni 3 na iri ne document yari getu gaiga kurwase office ya occupational safety
ya mang'ana a safety ase wizara gari ya labor kwene kinga ikabe kuba ke sign no muntu kurkunga J Kowino, right? Dr. J Kowino nero bigete sign kaiga gatabanga Lamek ya kanuti bese chiga sengencho na umiete ndi ga umieta site ase ari gukora imirimo timenye tikero likiriri ruberiga Lamek ne kya mang'ana achitaka bakuru abo amang'ana ekero barika esabu yonsi pi abakantebya nganye emitienyi etato ngakanwe aba Chinese bangire kundwaria na ichi saini inkokora na ki ngokora ngateba ntiga ngaginye emitienyi etato ngakanwe mbachi konga omonto agatwarikira esimi ikorwa esite esimi narenge kuburia nti narenge gukwana narenge kwa omonto ategerere aigwe ekyo omonto yo akokwana nkoigwa narenge gotatiga ntarenge gukwana nkoigwa narenge ekeregento ebinto byonsi pi obakokora nkoigwa aganarenge gotatika tinkonyara gukwana nyore mbono iga tinabwena omonto yo otwakerete esimi tokachera omugwakiri one akagenda court akareta a warrant of arrest aba Chinese omu Chinese oria omoterekta abwatwe agende court akagenda court igona abegetu byara na abegetwe byara akabere akagenda court enkero akaera ka court yaringi egakorwa mesoni egakorwa ruling ekero yachi kokorwa omoterekta olepa akarikirwa ruling eyachite asoko moterekta olepa ngakanwe gose tingakanwa omoterekta olepa akarigeriria ruling amang'ana onsipi ruling eyo nonyebwata ekyo omugwakiri one akwanirete noire ruling ekyo omugwakiri omugwama Chinese akwanete noire ruling timanyiti Lamek bune ruling yegerwe to mo director le bagatabi kunero kumamua gusingwa kanu story gwakanwa ne kya chitaka amua na tebete gwakanwa omugwakiri one akantebya omoterekta olepa owancherie ubwakanwe gekogera mbai seinetie dosi 1 omoterekta akarika rirube within 21 days ngakanwe 3 million tiga bachi kongakana kagenda ntinarenge gukwana ngogenda n'omuntu repa bangire kongakana amatuka ri 21 kererete mbagwa kanitiba Chinese yabo yaya ngiba korere tukuru abo ken omoterekta akarika rirube akarika rirube mitanga agatebya mitanga arike rirube babwatwe mitanga agantebya omoterekta gakwaka omori ichiri ko babwata omoterekta arikete tareine May 2022 right munchu murigireria se document ndendo chekega kurwa se Ministry ya Labor bado rirube ndirororo arikiriri gachagwa ku muri tariki 10 mutinyo gatano 2022 yiga kwene kinga abaiga aba director gusaba tiniribe company yaringe yobwaga chesare gokora emirimo babe kubyare sengenje bangete ko mwakana timenyiti kurwa buno rikiriri rube mbachite baga gwakana yaya emetienyi ekaera ene bakamanya kondikira message tomerane yaya center ngoyo kurikirete message aba Chinese bandikirete message ekero ngokwana iga
aba Chinese bakandikira tumanyane yaya center naki aba Chinese mbatakire kubwatwa naki repa yarengire kubwata enkarigia abantu obande ngachi gwaka esabu tokagenda enarierio naririo toigete sebitu ayosi repa tokaikaransa abaga saineti amasakara kare iriria ngochia korigereriga out of 3 million bakamanya kongakana 600 wakanete 600,000 600,000 out of 3 million bagantebia ichoborwaire choka toko kuakana mbaga ani a percentage iria yariketwe bakanganetiji ani baga tokora muna echisese ani omuntu ani okoira ono muntu osibire ndwarete ani engachikoba yani engachikotema engakerna ngwaruche ngosaineti gwata babantu basaineti kare ngosaineti amasakara yuko yaguchibesi abantu abasaineti abantu abarepa bitanga na saineti abantu barepa inkuburiga naki director eyaktebete ngakanwe naki atarengo egoika asaini omukubwa ogoika ekina ekiaruete koti no director director agateba ngakanwe naki director atayo aya emitanga tariere orenge director imitanga naki akongakana ngasinywa buna kwa etubesi chikano chete kwirana na inde gotema kuboringa amaswali ayigo kuborians ekesi nkierete imitanga arigete ekesi kierire risakareri ekesi nkierete ichibese ibangete ichokorwaria choka ichoborwaire choka timanyete Lameki buna gwatoresiro mugano wiga gocha kogani kwao igoro yengane yonse gwato kwanire ngoruke narenge kuburiga omuntu ekamane ekero etaripoteti andonsi indwe nyagitari inchi koripoti lepa inchi koripoti police igo eyaki nero ababugete tinko kwana pi bakanga 600 muntu teyo emetinye eye ene ni abantu abnairete repa nabange sana bakarora umuntu uyu tabwati muntu umwabopi tiga tokomoe 600 tiechio akwete timanyete okobori kwao either gochia serikali gose byombe birago konye ngurukioko serikali enkonye ebwatesie amanganaya ngakanwe chibese cyane chibese cyo obanga kanete esigisi 100 yechyo emyaka 5 mba omo Chinese ntanya ko ntomera nyore nesiringi emyaka 5 nkinkoria amateni anakanire na tigaire zero emyaka 5 noaka esabu emyaka 5 obwakanwe esigisi 100 inki ora korede etini kosigasi irichiko ria Kenya ndiro irichiko ria Kenya ndiro ekesi kiane ichivairi chikutuboro le obwakiri ore na bwate evairi yane lepa ne bwate evairi yane
aba omwakiri obwa Chinese na bwate efine isigisi anderetiechi de chaki. Okay, ino mogano o Lamek anyona no tukuyikorera gigo mwancho murigereria no mogano obugwichani sana yakerekero kurigereria ngote mari sana kungangana gukwana na indenge genete ngano muntu ringe bya atarachi kumia na tiga twegene ngana chikonyoro bwene bwaje engane yiga ekere serikali nonde bwensura nyare ko mukonya isiko gaiga wekera buno tugukorera mogano yiga retera nenguru kwa Purity Nyangweso.